Merhaba, bugün kuzenimle düşük kupalı karakterlerimi kasacağız Brawl Stars'ta. Evet. Ne diyeyim daha? Dönmücü. Ama nerede? Yavrum, internet nerede? Şimdi benim karakterleri ilk bir 500 yapalım. Ne var şu şekilde? Şey vardı kanka senin. Penny. Mortis'in düşmüş lan. İlk eski karakterleri tekrar 500 yapmakla uğraşalım. Ash var, 3 kupa. Ash'le de bok gibi oynarım ha. Hep böyle iyi oynadığım için maç kazanmamız biraz kolay olabilir. Ama kolay dönüyor. Bu sıra çıkabilir. Gel bakalım bebeğim. Gel bebek. Bebeğim gel. Gel. Hayır. Kaç. Geliyorum. Poco'yu alır mı? Poco'yu alır mı? Aksesuar kullan. Bana noob diyenin kendisi noob'dur. VS gelin lan. Kanka ne yapayım? Aha şunu almam lazım kanka. Alırsın sen onu. Anneciğim, Fil Necati burada. Hortumunu bana sokacak. Hortumunu sokacak. Lan tıkıttı. Ya. Oğlum. Neyse eşi boş verelim. Yok lan eşya yapalım. Zaten amacımız o. Tamam. Bir maç kazanacağız zaten yani. Bu video kaç dakika olsun? Canlı mı? Evet. Canlı yayın değil oğlum, şu anda videodayız. O zaman 20 dakika kadar olsun yani. Her YouTuber öyle. Ben YouTuber değilim ama. Evet. Ben YouTuber'ım. Çünkü hiç takipçim yok neredeyse. Adamların 4-5 milyon takipçisi var. Bizim 50'yi geçmiyor. Var mı? Hı. Geliyor. Bismillah. Bismillah. Kaç lan? Ah be. Ya oğlum bir eşik asacağız. Eksi yedim. Boş ver eşi. Ben hep böyle bir şey. Eş çok pis düştü ya. Ya Mortis'ten nefret ederim ama git. Ya bir 500 yapamadım ben bunu. Hı. Şimdi. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. 100 takipçiye ulaşırsam vallahi da ananı satayım. Oha ya çağıran da bu çıkıyor da bunu. Çekiliş yapacağım. Ben çok çağırıyorum dedim. Temizlik oynayalım. Temizlikte yapalım. Evet böyle hem hiper şarjını açtık. Ben açtım. Sen açtın oğlum. Evet böyle ben çok üzüldüm oldu.
Hesap benim. 2800 altına bulmak çok kolay değil. 5 dakika olmuş. Yorum gelirse tabi ben kimim ki bana yorum gelsin değil mi? Noobsun falan. VS gelin ne yapacağım? Tamam. Boş yapmak yasak. Yorumlarda boş yapmak yasak. Onu satayım. Ya abi ya Leon mu? Oğlum 2 dakika canımı doldurayım bir durun. Ya sıçarım bunlar ağzımıza. Ya. Of! 230 canı kaldı Leon'un. Shit man bro, shit man bro. Bro! Al onu. İper şarjı var. 3 kilo almamız lazım. Nereden bir kilo? Oğlum ölmeyin lan. Dur sakın ölme kanka. Dur ölme lütfen. Ölme dedikten sonra Miraç işte. Hayır yapma. Ama zaten kazanmamız imkansız bunlara karşı. Canı az kişiler gelseydi. Ben Poco oynayayım. Oğlum amacımız 500 yapmak değil mi? Biz bok yapamıyoruz. Bilmiyorum. Bostum. Bilmiyorum. Yeter artık. Yeter. Tamam, hadi gir. Valla boka benziyor. Kundakçı Spike. Ya ben Yellowstone var şunlar falan. Ben güzel. Girdi aslında da gözükmüyor. Ama biz ne noobuz ya. Ama teke tek vs gelseler ağzınıza sıçarım. Ha botlar geldi. Blade bot falan yazıyor. Bot oğlum bu. Al gitsin. Vay. Lan bot atacak. Oğlum ne yapayım? Yani sürekli öyle sıcak bot yapamam ki. Bir de Spike'la alamıyorsun botu. Let's go. Ben bunu kendi oynayacağım. Tamam güzeldi. Güzel nakapla oynayabiliriz ya. Tamam. Oğlum haberlere bir bakalım ne kadar kalmış şey. Star hediyesi. 20 Haziran'da açılacaktı. Aa 5'e doğru yaklaşıyor. 4 tane var bak. Mortis demek nefis et. Çok komik. Size bir Espringos yapabilir miyim acaba? Hayır diyebilirsiniz. Evet de diyebilirsiniz ama umurumda değil, yapacağım. Dünya dönermiş. Bu bilimsel bir gerçek. Ayda kebap. İper şarjı var. 3 kilo almamız lazım. Nereden bir kilo? Oğlum ölmeyin lan. Dur sakın ölme kanka. Dur ölme lütfen. Ölme dedikten sonra Miraç işte. Hayır yapma. Ama zaten kazanmamız imkansız bunlara karşı. Canı az kişiler gelseydi. Ben Poco oynayayım. Oğlum amacımız 500 yapmak değil mi? Biz bok yapamıyoruz. Bilmiyorum. Bostum.
Bilmiyorum. Yeter artık, yeter. Tamam, hadi gir. Böyle boka benziyor. bring you the gift of darkness. Kundakçı Spike. Ya ben yılbaşı tohumu şunlar falan. Ben güzel. Girdi aslında da gözükmüyor. Ama biz ne noobuz ya. Ama teke tek vs gelseler ağzınıza sıçarım. Ha, botlar geldi. Blade bot falan yazıyor. Bot oğlum bu. Al gitsin. Lan bot olacak. Oğlum ne yapayım? Yani sürekli öyle sıcakta bir bot yapamam ki. Bir de Spike'ı alamıyorsun burada. Let's go. Ben bunu yiyeceğiz. Oynayacağım. Tamam, güzeldi. Güzel nakapla oynayabiliriz ya. Tamam. Oğlum haberlere bir bakalım ne kadar kalmış şey. Star hediyesi. 20 Haziran'da açılacaktı. 5'e doğru yaklaşıyor. 4 tane var bak. Mortis demek nefis et. Çok komik. Size bir Espringos yapabilir miyim acaba? Hayır diyebilirsiniz. Evet de diyebilirsiniz ama umurumda değil, yapacağım. Dünya dönermiş. Bu bilimsel bir gerçek. Ayda kebap. Ananı satayım. Ayda kebap mı? Ya bak şimdi dünya dönermiş. Dönüyor ya. Dünya dönermiş. Ayda kebap. Anladın mı espriyi şimdi? Oğlum bak. Dünya dönermiş. Dönüyor döner. Anladın mı? Ayda kebap. Ananı satayım. Ya atlayacaktım, yapamadım ki. Ben eskiden okulda arkadaşlara nasıl bir şaka yapıyordum biliyor musun? Bir bakar mısın diyordum. Lan ne bakıyorsun terbiyesiz diyordum bakınca da. Allah Allah. Allah Allah. Yalan, bu sefer kandıramazsın beni cücük. Lan ananın. Ya ben Dünya dönermiş. Ayda kebapmış. Ne oluyor? tabii oğlum, ne sandın? Dünya döner miymiş? Dönmüyor mu? Ha. O mu kaldı? Evet, onu yapacağız şu anda. Angelo çok o Angelo'yu 500 yapabilir miyim? Yakında laptopum olacak. Onunla da videolar gelecek. Daha fazla seri gelecek. Şu anda yapamadığımız için Laptopum yolda. laptopu yolda olduğum için çok Bazıları bana velet diyordu. Sen telefon kullanıyorsun velet diyordu. kim diyordum? Oğlum 13 yaşındayım ben ama. Velet mi? Evet. Diyene bak lan, sen benden küçüksün piziven. Lan 10 yaşındayım işte. Biraz küçük mü ha? Tabii oğlum. Senin daha bir şeyler hakkında bilgin yok. 2 yaşındayım. 3. 2. Geri zekalı 13 yaşındayım. Senin ben matematik. Oğlum daha 13'e girmedin yalancı. Ya gireceğim işte, az kaldı. Sen de 10'a girmedin lan. Sen de 13'e girmedin. Az kaldı ama. Lan. Benim de şeye girmeme yok.
Ona giremez. Oğlum kaybediyorsun. Ha ulti at. Oğlum sıçtılar ya. Uy. Sigma baba piro. Oha ne diyor? Hayır ya. Chat. Amcam geldi ondan dolayı. Önceki video ile bu videoyu birleştirmek zorundayım. Çok gıcığıma gitti. Bir de 2 saat onun yüklenmesini bekleyeceğiz. Bunlar niye? Oyun konsolu değil mi lan? Oyun konusunda. Ben Optimus Prime. Şu anda botlara karşı savaşacağız. Oğlum otistik misin? Oğlum yani botlara da yenilen. Oğlum şu Byron bot değil bu arada. Oy. Oğlum Pem taş mı geçiyor? Oğlum. Ben ne yapacağım? Ben onu report edeceğim bu arada bu pezevengi. Oğlum ben bu kadar izledim. Bak ağzına sıçtım oyna. Oğlunuz neden otistik arkadaşlar? Sıçtık. Abi ne yapıyor bu? Olan otistik. Ağır otistik ya. Ben bunu report edeceğim. Şimdi orada küfür edesim var lan. Report etmek yok. Ben de savaş günlüğünden reportlarım yani. Profil. Nereden reportluyorduk? Araları. Bas. Ha? Oraya. Nereden reportlayacağız oğlum bu pezevengi ya? Ya abi ya onun yüzünden kaybettik ya. Oğlum bence biz bunları 500 yapmayalım, direkt benim Edgar'ı kasak. Ne dersin? Ya buna ne? Oğlum şimdi amcam benden 30 dakikamı yedi ya. Editlemek zorundayım. Editlemek zorundasın ha. Tabii yavrum. Tabii yapma. Yapma şunu. Oğlum espri falan yapmam lazım, sıkıcı oldu. Kaplumbağa. Bir tosbağa... Bir dakika, bir tosbağa geçmiş ne demiş? Ne demiş Micu? Çok yavaşım ben. Hayır, ben hıyarım demiş. Oha oğlum, çok komik bir şey dedim lan. Oha, ne diyor? Chat ne diyor? Chat Berkaylık diyor. Oy! Chat Berkaylık diyor chat. Chat Kanka yardım et. Berkay T.unutmuş diyor. Oğlum bak, korkuyorum. Lan bırak onu. Kızını bırak. O. Tamam abi. Tamam. Ya oğlum ben bunu alırım, bu cici ya. Alamazsam Edgar mı? Oğlum ben Edgar main'iyim. Sen neyin lafını yapıyorsun? Sigar. Ya hiper şarj yapacağım şimdi, ağzını sıkacağım. Alan küçülüyor bebeğim, ne yapacaksın? Ben en sonunda hiper şarja basacağım. Canın ağzını ötüm gül. Tamam, kadar. See your brothers. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. 100 aboneye özel. Daha 50 aboneyim. Tam bu kimse ilgilendirmez. 50 kişi sanki bir anda abone olacaklar. Oo evet tabii oğlum. Yani
Çekilişe ne vereceksin? Beni kim takip etmesin? Diğer YouTuber'lar gibi en azından abone dilenmiyorum. Ekrana 2 kez tıklayın diyor. Oğlum oradan sizden şey kırpıyorlar lan. Like kırpıyorlar gerizekalılar. Anneciğim, Fil Necati burada. Hortumunu bana sokacak. Hortumunu sokacak. Hiper şarj. Hiper şarj. Ya. Hi guys. Skibidi tuvalet. Oğlum Brawl Stars CEO'suna çok az kaldı. Brawl Stars. CEO Brawl Stars. Telefon tabletten. Bir ara bir anım var benim. Ya biz daha 5 yıl önce Antalya'daydık. Küçük Bulut Eren diye bir arkadaşım vardı. Bir de Muhammed vardı. Büyük. Benden bir yaş büyük. Şey yapıyorduk işte. Orada asmalar vardı. Sarma yaprağını yiyormuş gibi yapıyorduk. Bulut Eren de geri zekalı, bizden 2 yaş küçük. Direkt yedi. Yemesiyle kusması bir oldu. Vay anasını. Beyaz kustu bir de. Ey. Oğlum ya beyaz kusacak ya da başka bir şey kusacak. Ne farkı var? Kusmuk işte. Ey. Bu arada kusmunu yutarsan baya vebaya yol açıyor. Veba ne? Veba senin annen. He vebayı mı? Ne alaka oğlum? Evet öyle. Kara veba. Oğlum çünkü onu vücudun istemiyor. Kötü olarak görüyor. Senden çıkartıyor. Sen onu geri yutuyorsun. Kara veba mı? Abi, vebaya yollamış işte bilmiyorum. Hayır. Oğlum al işte. Huh. Kara veba mı? Veba diyor ne? Kanka kıyamet gününde Azrail gücü. Kıyamet gününde Azrail gücü. Kıyamet günündeki Azrail'in gücü. Pas. Kanka sıçtın sen. Ulti at. Oğlum alırsın lan. Bana kanka bana ver hemen. Bana ver. Ben Dynamite Pro'suyumdur. Ver tableti. Şimdi ben senin ağzına sıçacağım. Sen dur. Tamam bak bir tane koduk. Tamam. Kodum çocuğu gelsin. Bam. Lan tabletten oynamak ne zor. Chat. Oğlum chat. Ya benim yapacağım işi satayım ya. Oğlum tabletten oynamak çok zor. Ben ne yapayım? Kanka 0 kupa aldım. Mükemmeliz ya. Berkay bence videoyu kapatalım. Hayır. Kapatalım. Ya, soygun oynayak. Son kapatak videoyu ya. Rezil oluyoruz rezil. Boş ver. Herkes kaybedebilir. Ama proluğunu kimse yitirmez. O sırada Edgar 999 kupayken 750'ye düşüren ben. 900 kaç? 999'u kanka sıralamaya girecekti. Şaka. Hayır. Oğlum oha. 2 maç sonra sıralamaya girecektim. Dünya sıralamasını 200. Bana deseydin ya. Oğlum sana dedim zaten. Kaybettik ya. Oha chat ne diyor? Lan niye atladın beni gerizekalı aptal? Ay Sigma Baba Piro 31. Neden 31 acaba? Sormayın. Gerek yok. Var soralım. Neden? Anneni satacağım ama ya. Annen... But there. Oğlum bak bu.
Kanka hiper şarj ulti yapacağım. Bak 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 At. At kanka sen ölene kadar. You can't make me. yapabildi. Hayır Berkay yardım et. Koştum. Vallahi koştum. Hadi. Yaşıyor seni. Lan 2000 canı kaldı. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Tamam videoyu kapatalım artık. Hadi görüşürüz sağlıcakla. Dediğim gibi laptopum olunca videolar daha hızlı gelecek. 100 aboneye özel Brawl Plus çekilişi yapacağım. Ne yapıyorum Mijo? Çekiliş. Brawl Plus da olmayabilir ha. Oğlum ben vallahi dedim lan. Hakikaten 100 abone olursam ben sıçtım. Hani niye geliyorsun oğlum? Niye hesabıma giriyorsun pızı ve? Neyse hadi ben videoyu kapatıyorum. Bye.